E bella raga e benvenuti in un nuovo video del canale Oggi siamo qui con Andrea Di Muccio e Dani e mia Bella Ok Per fare arena terzetti Niente raga Mi ricordo di giurervi al canale Condividere il video con i vostri amici E di giurervi al canale Con la campanellina Perché ci agli sei buttato? Si vola A molli ok A molli A molli Ok muori molesta No andiamo a A molli molestare No muori No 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 ok Andiamo a molli molesto Ah Quindi sei molesto Zittate Perché stiamo in arena Perché stiamo in arena Raga questo è proprio scemo Ok Cosa hai fatto con il microfono Mh Vabbò ma che Seriamente Mh ho chiuso i lingotti Per fare potenziali Le armi eccetera Io Io pure Ho 150 Ho 150 lingotti Ho 150 lingotti No Non te Ma allora La pistoletta Strana Quando Il T1 Ti fa vedere Attraverso le pareti Compagni pure Eh Mh Mh Ah regalo in tutti Ah bravo Ci sa una persona Oddio Era un Era un brutus Mh Ma comunque c'è Non è che Bah E Ma Foto Facciamo Ok Raga dove sta sta c'è Ah Let's Go Mh Si Vai Ma come Ma stava qua Una volta Chi è spello Chi è spello Dalla sua vita Oh raga Tra l'altro Stava pure in safe Chi è No Ritorna su Adesso Guardate Facciamo che non torna Prissimo Si si E io mi chiamo Daniele Ok Mori Ok Ok No io sono felice Che è morto Dai Dai ragazzi Sto pensando Io ho detto che mori tu No che mori il gatto Allora Daniele Tengo sette cildini Non te li do Ok Unchiamolo Daniele Daniele Ma non ti sento Daniele Vabbè Io mi metto Ma Rimaniamo a molly Lutiamocela Eh vai Guarda la filma E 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 C E E E E E Io tengo R bianco Ma non posso Allora sei potente Io ho una gappa epico Un tattico blu Un p90 epico E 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 Allora Non ti do Più La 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 IP90 Te lo volevo Dare Non me ne Frega No a me Ma che vota C'era Tutta cosa Tu mi hai fatto Pia Collera Si ma Aspetto Non ho canna Perdona Mamma Copyright Chi è Copyright Eh no No Me la fai Ascoltare Ok Ma che vota C'era Tutta cosa Tu mi hai fatto Pia Collera Si Aspetta Facciamo Prima Mutiamo A Davide Perfetto Perché Perché Mi dovreste Mutandri E Mission Fatta Andrea Perché Mi dovresti Mutare Oh Dai Smooth Ha detto Daniele Smuta Ha detto Eh Sì Vabbè Mi sono Smbicciato Ha detto Daniele Smuta Così mette Le canzoni Co Copyright Io sono Scemo No No Mono La sto Mettendo Ah C'è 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 Lascia Restare C'è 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 Ma Loro Si Mettono Lai Poi Gli Panno Pia Pollera A posta La Scionista Non ci danno Fa studio Perché stanno A piangere Ma Tu non C'è Manco Di Chi La Canzone Collera C'è Stai Zitto Ma Che V T'ha Giorata Tutta Cosa Tu M'hai Fatta Via Coll Andri Ti Mudo Pure A te Perché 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 Sento L'auto Di Daniele Ho Sentito Che Sta Mettere La Musica Vabbè Andri Sento Il M'hanno Sfiorato Quelle Brutte Persone Ma Non Stanno Sti Sci Oh Smute Daniele Si Allevata La Canzone Muori Muori Di Ma Te La Rimette Giuro Giuro Eh Sì Dove Stanno A push Attendo Attendo Io mi Faccio Scendone Che Vuole Daniele Che Lo Dove Aiutare Attivo Ma Sono Tre Dai Raga Che Ce la Facciamo Non Ho Più Mazzo Dove Da Dietro Fra Finisci Di Dai Qualcosa Zitto Atterrato Uno No Vai Daniele Dai Dai No No Daniele Daniele Ho I Groppo Ma Non so Riuscito Manca A Fini A Quello Dai Che Cosa Brutta Daniele Che Cosa Brutta Aspetta Che Cosa Brutta Sto Sceme Terra Mi Fammi Un Cazzo Colpino Vando Io Io Atterrata Uno Atterrata Uno Colpino Vando Ma Cosa Figlio Di Puglio E Vabbè Vabbè Raga Niente Spero Che Questo Video Molto Un Pochino Brutto Vi sia Piaciuto Niente Ci vediamo Un passo Dopo Una Prossima Live Niente Ciao